Na siaherhmi hrang thlacam ni 26nak. Korin kuat khat, bung 15, cang 50 le cang 4 in 57 tiang. Cubangtuk in a thi theimi cu a thi thei nawn lo ih thleng an si tikah cun Ca Thianghlim in, "Thihnak cu siatrel ṭheh a si, nehnak cu a famkim zo a si," a timi cu a kim ding. Maw thihnak, na mi nehnak khuiah so a si? Maw thlankhur, na tur cu khuiah so a si? Thihnak ih tur cu sualnak a si ih sualnak ih huham cu Daan hi a si. Sikhalsehla kan Bawipa Jesuh Khrih hmangin nehnak in petu Pathian cu thangṭhat si ko seh. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thla camsak aw. Ka Pa, thawhsalnak cu hngakhlap zetin ka ruahsanmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak ihsin a thawhsal tikah Satan, thihnak le sual pawl a neh ṭheh zo. Amah a zumtu hmuahhmuah lamhruaitu ah thihnak ihsin a thosal zo. Amah a zumtu hmuahhmuah taksa thihnak kan tuar hmanah in rundamtu vekin kan thosal ve ding. Aw, a va sunglawi em, ka Pa! Sihmanhsehlaw ka duhdawtmi in cuih ruahsannak cu a nei ve lo a si. Ka Pa, ka duhdawtmi hi a sinak dik run theiter hram aw. Mizan hnakin tuihsun ah thihnak thlankhur nikhat in a nai deuh a si. Nitin thihnak thlankhur pan rero vek a sinak, a siatrel cing dingmi leitlun nunnak thudik le kumkhua nunnak a neih ṭulzia run theiter hram aw, ka Pa. A thimi thlarau nunnak thar pe hram aw. A itthatmi a ruahnak run ṭhangharh in tuaithar sal hram aw. Cutin nangmah zumtu in Khrih ah rundamnak kan comi thutak a hnenah simsuak thei dingin sangka in onsak hram aw, ka Pa. Rundammi pawl in hngakhlap zetin thawhsalnak ruahsannak kan neihmi hi a nei ve theinak ding hrang Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.